Ɛetman Ḥeddadi, ilul 17 février 1936 deg taddart Tizi n Ixaṭen. Mmi-s n Ccix Aḥmed Ḥeddadi, mmi-s daɣen Muḥend Ulḥaǧ Ḥeddadi. I d-yusan deg taddart n Tayma Icax deg Tizi. Neqra deg leqraya n taddart, akken as-qqaren, qqaren-as s taɛrabt lkatatib. Nebda leqraya s alif ba, neqra-tt s tmaziɣt, neqqar lif ur ineṭṭ ara, lba yur s wadda, tasna sufella, tatata sufella. Nruḥ mbeɛd nkemmel, neqra ṣṣwur n Lqur'an, deg gma, nentaqel ɣer zzawiya Ccix Muḥend Saɛid ben Seḥnun, deg Iɣẓer Ameqqran, neḥfeḍ Lqur'an, isnin dinna, neḥfeḍ Lqur'an 12 sna deg leɛmer-iw, neqra kra ddun lqawaɛid n ddurus n nneḥw, ṣṣerf, neqra lxaṭer, neqra Risala li Abi Zayd Lqayrawani, neqra Lajrumiya, neqra Ibn Ɛacir, lfiqh. Llan sin medden deg taddart-nneɣ qqaren, imawlan-nsen sɛan cwiya, qqaren deg lwaṭan idur likul Fransa. Sin akkinna, nfuk zawiya. Gma iruḥ yeqra di lmaɛhad Ben Badis, Qsenṭina. Nekki, nekkni d iẓawaliyen, ur nesɛi ara. Baba yemmut, yeǧǧa-yaɣ-d d imeẓyanen. Allah yerḥmu. Zik akka yakk meḥsub Izzayren akk ɛacen deg lḥif, ɛacen deg lqella. Ruḥeɣ Fransa, yewwi-yi yiwen ad at-ggalleɣ d gma. Ɛla asas bac ad xedmeɣ acu ara xedmeɣ, ad xedmeɣ aseggas, ɛamayen, tlata, ad ɛawneɣ gma ad ikemmel leqraya, u ad d-qqleɣ ad kemmleɣ leqraya. Iqedder Rebbi, tebda lḥerb deg Lezzayer, nekcem deg ṭṭawra deg Fransa. Nexdem lwaǧeb-nneɣ akken ad yizem. Lamma d-qqleɣ beɛd listiqlal. Ɛla kulli ḥal, dinna di Fransa, lliɣ d lmes'ul, bdiɣ d afidai, xaṭer lliɣ xedmeɣ i tfawit deg la boxe dinna. Lmes'ulin, les responsables n keččini neḥwaǧ-ik i les actions armées. Fkan-iyi-d taḥrast Beretta italienne, 9 millimètres. Illa yiwen xali, illa deg Linducin, qqaren-as Ayt Manṣur Rabiɛ, ikcem ɣer da, lweḥid i yekcem ɣer ṭṭawra. Illa chef de groupe de choc, iselmed-aɣ amek ara nettiɣi, amek ara nɛac, amek ara neqqel d ifidaiyin, sanat 57, 58. Après, nekki 58 ttqelliben-ten-i bac ad yi-awin ɣer lɛesker. Dayi, wwin l'adresse-iw ɣer Fransa, wwḍen-d bac ad yi-ṭṭfen, rewleɣ ɣer Lalman. Ruḥeɣ ɣer Lalman. Qqimeɣ kra n lecɣal dinna. Nekk tuɣ xedmeɣ ccikaya bac ad yi-ɛfun, xaṭer xedmeɣ l'opération deg uɛqiq-iw. Lamma yi-d-ceyyɛen, nnan-d atan ceyyɛen-ak lɛafu. Dewreɣ-d ɣer Fransa. Ufiɣ-d yiwen n lmes'ul d ameqqran n USERC. Yenna-k tura keččini, axaṭer lliɣ deg Fransa, dinna deg l'usine anda xedmeɣ délégué de personnel. Yenna-d kečči ilaq ad k-nawi ɣer Abubakar Belqayed, i yellan d lmes'ul ameqqran n la Fédération de France, l'Amicale Générale des Travailleurs Algériens, c'est-à-dire syndicat version UGTA, filière wilayat n Fransa. Yenna-k ad truḥeḍ ɣer dinna bac ad structurin deg l'Amicale. Ruḥeɣ, ltaḥqeɣ ɣer, ẓriɣ Abubakar Belqayed, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-d, yefka-yi-d responsable, yenna-k ad teqqleḍ, teqqleḍ déjà lmes'ul. Ad ak-d-nefk chef de permanent, chef de région, deg wayda tebɣiḍ. Alfortville, Charenton, almi Ville-Saint-Georges, Villeneuve-Saint-Georges. Mbeɛd, kecmeɣ-d ɣer Lezzayer, kecmeɣ-d ɣer da, ɣer taddart-iw yakan. Ufiɣ-d ttɛawaden ayen, la structure, ayen, ḥizb Ǧebhat Ttaḥrir. Ttɛawaden, axaṭer da deg tmurt-nneɣ ulac xilla lmujahidin ad yeqqimen, ulac xilla lmes'ulin, ulac xilla ḥetta lɛebad i yellan. Usan-d les responsables deg Bgayet, sin les chefs de zone, ufan-iyi-d din taddart, nnan ma la taddart-ik, nniɣ-as ih. Nnan-d ihi, nekkni d kečč ay nessen, ilaq ad teṭṭfeḍ lqasma-ayi, imeɛna d tifriti. Bdiɣ lxedma, bdiɣ ɛawdeɣ-asen akk. Win yellan militant, militant, win yellan sympathisant, sympathisant, win yellan cotisant, cotisant. Ɛawdeɣ-asen structure, xedmeɣ-asen akken nniḍam. Imir tuɣ i txaṭeb ttabaɛen ɣer udewwar, Iɣil Larebɛa. Neɣ? Iman zik, uqbel l'indépendance. Ah, ça veut dire l'indépendance ɣer da i ibeddel. L'indépendance, tamurt-nneɣ, adewwar-nneɣ, qqaren-as dewwar Draɛ Larebɛa. Commune mixte de la Soummam. Akka isem-is. Iwa lweqt i teqqel i txaṭeb ɣer Ferɛun? Txaṭeb. Mi tebda la commune, mi teqqel ɣer Ferɛun, axaṭer zik-nni lukan d-ufiɣ d lqasma n Tibritin, uɣalen rran-aɣ ɣer Iberḍacen, qqlen d Iberḍacen, rran-aɣ-d am asmi d-xelqen la commune n Ferɛun, neqqel-d ɣer Ferɛun. Gma f lḥeqq ur yebɣi ara, llan kra lxilafat n taddart kada, imarki bac ad ruḥeɣ ɣer stage ɣer Maṣer. Xedmen-d ma communiqué deg journal Ccɛeb, ǧaridat Ccɛeb. Nnan-ak neḥwaǧ widak i yesɛan cwiya mustawa s taɛrabt, ad ten-tceyyeɛ bac ad xedmen deg lbusṭa s taɛrabt. Nruḥ deg 120 deg-neɣ, nruḥ en passeport collectif. Imar-nni, bayn qawsayn, Ben Bella, d winna, ixelṭ-itt s lwaḥid n Maṣer, Maṣer d Lezzayer, Lezzayer d Maṣer. Am akken d yiwet. Am akken d yiwet, ruḥen. Lmustawa-nneɣ yiwen ur yeddi d wayeḍ. Ḥedd yesɛa mustawa cahada ibtidaiya, ḥedd lbruvi, ḥedd yesɛa lbakalurya. Illa deg-neɣ yiwen ara yella d lwazir ccbiba u rriyaḍa Kamal Bucama, mazal-it. Yeɣra did-wen? Yeɣra did-neɣ, yella deg stage. Yella did-neɣ yiwen qqaren-as commandant Ḥmed Ɛurfi. Ḥmed Ɛurfi-ayi yusa-d ɣer da ɣer Lezzayer, netta d yiwen ccahid, ad t-yerḥem Rebbi, qqaren-as Ɛebdelqader Butrid, n taddart n Tizi. Yusa-d deg Lqahira, yedda-d. Yagi, s wacu, yeɛni lmaɛrifa, ṣṣudf, xeddmen-tt ayen yelhan. Nemyager deg lbiɛta-nni, wa ihedder d Tecfiḍ ṣafi fell-as, ccahid Ɛebdelqader Butrid, ad t-yerḥem Rebbi, teẓriḍ akka temyagarem? Neqra lwaḥid. Neqra deg temɛemmert lwaḥid. Neqra Lqur'an. Ixaṭ-iyi-d taqendurt, netta yella deg Tunes, iqra deg Tunes 5 snin, u nehar ixaṭ-iyi-d taqendurt, ifṣel-iyi-d am aglas n Tunes. Yerḥem Rebbi, yeqra, yeqra Lqur'an. Sinna iruḥ baba-s, cwiya, iruḥ iqra deg Tunes 5 snin, iwwi-d, qqaren-as teḥṣil. Teḥṣil bakalurya deg Tunes. Mbeɛd yebɣa ad ikemmel, iruḥ ɣer Maṣer. Deg lweqt-nni, cfiɣ, nnan-as winna iruḥen ɣer Maṣer, deg Fransa, ilaq ad iruḥ ɣer Fransa, ad yeqqim 6 cchur, ad yexdem, s umkan ad s-nefk passport, ad iruḥ, ad iruḥ. Iruḥ, ufiɣ-t deg Fransa, iruḥ ɣer Fransa, ufiɣ-t dinna, nemyagar, neswa lqahwi, nqeṣṣer, alamma d-iruḥ. 50, début 55 iruḥ. Yenna-d nekk aql-i ruḥeɣ, kada, iruḥ-d ɣer Lezzayer, iwwi apaspuṛ-is, iwwi lkwaɣeḍ-is, iruḥ ɣer Maṣer. Mi yewweḍ ɣer Maṣer, bac ad yeqra deg Lazhar, uṣul ddin. Walakin mi tebda ttawra, bima annahu rajel, Rebbi yebɣa-t, d awaṭani. D awaṭani, ikcem ɣer l'école de transmission. Ceyyɛen-ten-d ɣer Lezzayer, deg lgrad d ḍubbaṭ, deg tlata deg-sen waya, cfiɣ yiwen mazal yedder lḥi ar ass-a, qqaren-as Xalili Mesɛud, di Tceɛbi, wayeḍ qqaren-as lkumandan Ḥmed Ɛurfi, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. D netta i fkan-iyi-d ttṣawer-nsen akken mi qerran dinna deg Lqahira, yefka-yi-d ttṣawer-nsen. Fkiɣ-t-id, Si Xellaf ixdem lbeḥt fell-as, Xellaf, fkiɣ-asen-d, nekk asen-d-ifkan, nekk asen-d-ibeḥten, nniɣ-as wala. Yekteb-iyi-d dinna, ata-yi قبل الانطلاقة من القاهرة إلى تونس، فاثنين الصورة قبل الانطلاقة من تونس إلى الجزائر الداخلية. Netta xedmen-tt-id ɣer lwilaya talta, fkan-tt-id ɣer lwilaya talta, sin-nni ɣer lwilaya tanya. Widak i tɣul-asen Rebbi leɛmer ddren, beɛd listiqlal, lkumandan Ɛurfi, lkumandan n sektur n Ṭṭarf, Xalili Mesɛud, ikcem-d ɣer wizarat lxarijiya, nemyagar dinna. Yella deg lwilaya tanya daɣen. Daɣen kif kif, winna nhedder, nhedder, lamma d-yenna Si Ɛebdelqader Butrid. Si Ɛebdelqader Butrid, mmi-s n taddart-ik. Mmi-s n taddart-iw, neqra kan, kan ma tessneḍ. Ḥkiɣ-as-d, yenna-k rajel ɛḍim, yenna-k rajel ɛḍim. Yenna-k nella deg Tunes, yenna-k uqbel ad nekcem ɣer daxel, yenna-k yufa-aɣ-d yiwen ḍḍabeṭ dinna, nettḥewwis yiwen lḥi deg Tunes, yenna-k, yenna-yaɣ-d d acu xeddmen dayi. Yenna-k, yenna-k Si Ɛebdelqader, yenna-k kečč d acu txeddmeḍ dayi? Mbeɛd yenna-k, yenna-yi-d, aḥeqq Rebbi, asma ad tefru, alma ndewwer fell-aneɣ, xedmen-as lenqilab, alma nṭeyyer-iten akk wiyayi, ad ttḥewwisen dayi, ad ttarran iman-nsen d lmujahidin, ad t-yerḥem Rebbi. Bac annect-a zeɛma bac ad ɛerrben les PTT. Axer ccinwi ccahada nuɣal-d ɣer da, nufa-d Musa Ḥasani. Fin 63, début 64. Mazal deg zzman Ben Bella. Maquis contre Ben Bella. Nufa-d Ɛebdelqader Zayebik, Allah yerḥmu, wazir lbarid, yenna-yak, nekkni, d ustaj-nwen, yeɛtaber mulɣa, ulac, da fell-as. Iwacu? Leɛmal, wasmu, lmasira, s wacu teddu nekkni, nniḍam, système fransi, nutni d Maṣer, système anglais. Idan, mxalaf. Ma kan la. Llan, ma kan la. Win yebɣan ad yelteḥq s lbusṭa, ad yexdem un concours d'agent d'exploitation. Win yebɣan ad yelteḥq s ttaɛlim, ad s-nexdem tabrat n lwasaṭa, ad iruḥ ttaɛlim. Menhu wagi yeddmen akka lqarar-agi? Ɛebdelqader Zaɛibek, ingénieur, netta i d-nufa ministre député. Ruḥeɣ direct, xtareɣ ad qqimeɣ deg lbusṭa. Aɣlabiya n widak wacu ddiɣ ruḥen akk ɣer ttaɛlim. Nekki xedmeɣ député, effectué AGIGA, agent d'exploitation non tutélaire. Xaṭer ilaq ad sɛeddaɣ le concours. Dinna deg Lezzayer, AGIGA. I gma-k, Lḥaǧ Muḥemmed, ur temsaɛafem ara lwaḥi deg leqraya neɣ temxalafem? Netta mi d-yeffeɣ, mi yella deg Lmadis, qran sanat 56, tusa-d Fransa, ɣelqen lmaɛhad, lecyux-nni azgen ameqqran wwin-t ɣer lḥebs. Si Muḥemmed Ṣaleḥ Lḥyawi mazal-it ar ass-a, lɛaqid, yelteḥq deg udrar, dinna deg lwilaya lula. Lamma d-yeffeɣ ḍabṭ ameqqran, yejreḥ acḥal n wazal. Gma iruḥ-d ɣer Lezzayer, yelteḥq deg yiwen n lmaɛhad, Ǧemɛiyat Lɛulama, qqaren-as Buɛarfa, deg Lblida. Taswiɛt i d-izzer useggas daɣen, ɣelqen lmaɛhad-nni, wwin-ten ɣer lḥebs akk, ccix-nni wwin-ten, ma gma wwin-t ɣer lḥebs, aseggas ɣer lḥebs, serrḥen-as-d, yeqqim din deg Lezzayer, yeqqim ɣer xali dinna deg Busmaɛil, lammi tefra, netta, widak ay yeqqaren akka winnat, yelteḥq ttaɛlim. Deg yiwet l'école deg Lbeyyeḍ, qqaren-as école Paul Doumer, ixdem licence, qqaren-as CAPES, licence n ttaɛlim deg Ǧamiɛat Lezzayer. Ixdem, yeqra netta d Ɛebdelqader Ḥeǧǧar-agi, ay yellan ambassadeur tura deg Tunes, 66. Umbeɛd nekki deg lbusṭa, ur ttxelliṣen ara mliḥ, maddiyen. Iɛawen-iyi, kecmeɣ ɣer ttaɛlim. Sɛeddaɣ lkunkur, kecmeɣ ɣer ttaɛlim. Umaren, sanat 64, 65. Nqerra, nesqray. Sanat 67, wwiɣ-d, qqaren-as certificat de culture générale et professionnelle. شهادة الثقافة العامة. الثقافة العامة والمهنية. Fa ttresmeɣ كمدرس. Mbeɛd sɛeddaɣ cahada, qqaren-as imar-nni البكالوريا التعليم، qesmen-tt f sin, الجزء الأول والثاني. Wwiɣ-d الجزء الأول، ومبعد wwiɣ-d الجزء الثاني bac ad ffɣeɣ أستاذ تكميلي. Ida sɣarayeɣ libtida'i, ṭelben-iyi-d bac ad qqimeɣ dinna. Taswiɛt ur yektib ara, tusa-d yiwet meɛrufa, kima d siyasat lmeɛrifa, tewwi-yi amkan-iw. Lmudir-nni yenna-k ɣas akka, nniɣ-as xaṭi. Taswiɛt ssufɣen, nella nekk d yiwen nqerra lwaḥid, nexdem ddurus bac ad nekcem ɣer lǧamiɛa, nenǧeḥ, yesɛedda lkunkur netta, yekcem ɣer wizarat lxariǧiya, yenna-d ad tɛeddiḍ lkunkur-nni, anta weddi kada, ilzem lmustawa, yenna-d xaṭi, kečč ttaqafa lɛamma, lmustawa-inek ɛali, yenna-d xaṭi. Iwwi, wellah, lmilef, ala lmilef d aqdim, iwwi-t, isers-it di lxariǧiya, yenna-k ad tɛeddiḍ lkunkur, le secrétaire, le grade le plus élevé tura. Wizarat lxariǧiya. Wizarat lxariǧiya. Ruḥeɣ, sɛeddaɣ lkunkur, yesɛedda, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Deg 35 did-neɣ, ukkel aneggaru yesɛa une licence sciences économiques. Sciences économiques, droit, tasilu, mi ruḥeɣ ad sɛeddiɣ did-sen, ur skiddibeɣ ara fell-ak, nekk nwiɣ tura lmustawa-inu, kul qmaqem, lammi ad d-ffɣent nnatayeǧ, nɛedda deg setta did-neɣ. Ɛeddaɣ deuxième deg l'écrit. Qqaren-iyi-d medden, amek kečč ay nwala txedmeḍ musabaqa, bɣiḍ ad teǧǧeḍ ttaɛlim, lmuɛellimin-nni. Nniɣ-as ɛeddaɣ lmusabaqa, nnan-iyi atan tnejḥeḍ. Lmusabaqa, duxul i lǧamiɛa, neǧḥeɣ. Werɛad bdiɣ durus lǧamiɛa. Allah ibarek. Allah yesselmek deg lmusabaqa. Mbeɛd xedmeɣ cahadat, qqaren-as cahadat ddirasat l'adabiya l'ɛamma. Dinna ɛeddaɣ s mustawa lbakalurya. Kecmeɣ lǧamiɛa. Aseggas 70. 70. 70, kecmeɣ lǧamiɛa. Xedmeɣ une licence deg ttarix. Xedmeɣ licence deg ttarix, sanat 74, wwiɣ la licence deg ttarix. Allah ibarek. Umbeɛd, sanat 71, deg lkunkur-agi, ceyyɛen-iyi une lettre officielle, nnan-as ad tebduḍ lxedma, 1 novembre, 2 novembre 71. 71, kecmeɣ wizarat lxariǧiya, grade secrétaire, troisième secrétaire, ruḥeɣ qism lbilad lɛarabiya. Xedmeɣ dinna 5 snin, uliɣ deuxième secrétaire, umbeɛd uliɣ troisième, umbeɛd uliɣ deuxième secrétaire, umbeɛd ceyyɛen-iyi ɣer Ǧedda, ɣer ssifara. Xedmeɣ deg Ǧedda 4 snin, sanat 76, 77, 78, 79, 80. Lliɣ le grade d mustacar, lliɣ d mustacar. Sinna ɛawden neqlen-iyi-d ɣer Turkiya, Ankara. Le grade wazir mufawwad, mufawwad ministre potentiel, le grade aɛlayan si diplomatie. Ulac nnig-s, ulac ni ambassadeur, ni ḥaca lwazir. Deg la Turquie. Deg la Turquie, xedmeɣ 3 snin dinna. Kecmeɣ-d. Qqaren-as administration centrale, kecmeɣ-d ɣer lxariǧiya. Fkan-iyi-d un poste chef de bureau de la conférence islamique. Xedmeɣ dinna armi d 87, ceyyɛen-iyi ɣer Lkuwit. Ruḥeɣ ɣer Lkuwit, ka ccexṣ tani ssifara. Xedmeɣ dinna lammi sanat 90, asmi le 2 août 90. Asmi d-iɛum Ṣeddam f Lkuwit. Lɛiraq. F Lkuwit. Iɛum-d Lɛiraq f Lkuwit. Bac ad d-rniɣ un détail. Yella yiwen d amasiḥi, Silas Tiẓari, neɣ Uɣennuɣ, d asuri. Yesɛa yiwen d asuri izdeɣ deg ḍaḥya min ḍawaḥi, qqaren-as Cwiq. Deg Lkuwit, itilifuni-d, anda yella lport dinna, mina Cwiq. Voilà, mina, mina. Yenna-d ma yella teṭṭfeḍ les informations, ur ẓriɣ ara. D acu i yellan, yenna-d a weldi, الدبابة العراقية اجتاحت الكويت، جازت هذا الصباح على Kečč safi yufa-k-id lḥal dinna. Wali yuɣ-iyi lḥal dinna, wala ḥedd yeɛlem, la ssafir wala. Tilifuni iman-nni kan i ssafir, yenna-d ɛjel, ruḥ. D menni ssafir dinna, ma la Ssafir yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, qqaren-as Muḥemmed Qadri. Safi, am akken iɛlem zeɛma s ijtiyaḥ-ayi, neɣ amek? Yeɛni ma ḥedd ur yeɛlim. Wala ḥedd yeɛlem akk. Ɛla kulli ḥal, Ṣeddam Ḥusin yexdem ijtimaɛ Lǧamiɛa Lɛarabiya deg Beɣdad. Ihedded-d tulawin, timura n lxaliǧ. Timura n lxaliǧ. Yenna-yas, nekkni ɣas imar-nni, cfiɣ nhedder nekk d yiwen d Azzayri dinna deg Surya, deg Surya, nniɣ-as, yesɛa ccer deg wallen-is, nniɣ-as ad yexdem ayen. Tɛeqleḍ? Ɛeqleɣ. Taswiɛt nekkni, wallah ma neɛlem, lamma yenna-ak ruḥ ɣer ssifara. Newweḍ akken neffeɣ, nekk d transmetteur-nni, zedɣeɣ, netteddu ɣer ssifara, nwala ṭṭyarat, MiG 21, MiG kada, bu, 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 ruḥent, bombardint le palais, qeblen-tt, le palais n l'amir. L'amir yeqreb ɣer ɣur-neɣ, ayda nezdeɣ. Nniɣ-as i winna, ya yini, lḥess-nsent, c'est des MiG 21, mačči d les avions-nni F-16 marikan. Xaṭer sɛant lḥess akter, nniɣ-as, ya wellah, c'est les avions n Ṣeddam. Taswiɛt kan qeblen-tt. Netta, lḥaqiqa, l'amir, srewlen-as Marikan, isem-is Marikan, srewlen-as. C'est sûr, ɛelmen. Ɛni ɛelmen, ur tɣin ara srewlen, ma d acemma. Ad nruḥ ɣer ssifara, ddant ittiṣalat, kada, kada, kada. Lammi 12, lquwwat lɛiraqiya wwḍent s mina l-Aḥmadi, mina lpitruli, ttesdir lpitrul. Yeɛni ṭebxent Lkuwit bidun muqawama wala cay. Kayen yella yiwen qeṣr, mina d ameqqran, qeṣr, mina, qeṣr, wacu ttnejmaɛen dduwal, kada, kada, mina, la garde-nni dinna qawment cwiya, walakin ṭebbqen kullec. Deg 24 saɛa isbelɛ-itt akkit. Allah, deg 12 saɛa iṭebbeq. Si Ṣeddam iṭebbeq kullec, ɣelqen kullec, les banques ɣelqent, taynat ɣelqent, lḥaṣil, ulac. I kunwi, tma s diplumasiyin, deg ssafarat akkit, illa kra, ituci-ken kra lɣazw-nni? Ssafarat, naɛam, nekkni yakan ituci-aɣ lɣazw, axaṭer leḥqen kan Lɛiraqiyin. Nekkni ssifara-nneɣ tella deg yiwen n cercle, i da tella yakan ssifara lɛiraqiya zik. Ula d ass n lɣazw. Ssafir-nsen yella d général deg l'armée iraqiya, uɣalen semman-t ḥakem ɛaskari, aqlim 19, semman-as 19e province. Ḥaṣilu, qeddmen-d mudekkira i jamiɛ ssifarat, muɣadara n Kuwait, lianna Kuwait teṣbeḥ iqlim ɛiraqi, tabeɛ Lɛiraq. Wilaya ɛiraqiya. Wala teltaḥqu bi Beɣdad, win yebɣan ad iruḥ. Ad tɣelqem ssifarat-nwen, u ad truḥem. Llan widak i iɣelqen ssifarat, llan widak, nekkni dayi, ɛla kulli ḥal, xedmen-d lbayan, abrid amezwaru, lbayan ḍedd lɣezw. Walakin mbeɛd tɣeyyret lewḍa. Lmuhim, nekkni neqqim dinna. Ruḥ, ur nezmir ara ad neɛlem d acu ma ruḥ, ruḥ. Qqlen, nnan-ak timura ur d-neceyyeɛ ara lɛesker ɣer Sɛudiya, xaṭer bdan ttpriparin. Serrḥen-aɣ, nnan-d ad truḥem, la, ad tawim lqecc-nwen kan deg ifassen-nwen, ad truḥem ɣer Beɣdad. Dayi ur d-heddret ara akk. Neffeɣ ssinna nekki, yellan qa'im bil aɛmal, bin niyaba, ceyyɛen-iyi-d lberqiya, nnan-d ad tesserɣeḍ akk jamiɛ lwataiq ssirriya, u ǧawazat ssafar lfariɣa, ɛerqet, ad tesserɣeḍ ayen-agi, lwataiq ssirriya, truḥem ad trafqem lɛawail-nwen bac ad tsafrem, ad uɣalem ɣer Lezzayer. Kečč s lfamilya-k i telliḍ din? Eh, s lfamilya-inu, naɛam. Ad tɛawdeḍ ad teqqimeḍ deg winna, deg Beɣdad, ad tentreḍ ttɛlimat ǧadida. Nruḥ, xedmeɣ akkenni, likidiɣ ayen yellan, ḥaṣilu. Truḥeḍ ɣer Beɣdad? Nruḥ ɣer Beɣdad. Neqqim deg Beɣdad, kif kif, ccɣel otage. Nruḥ ɣer l'hôtel dinna, ḥaṣilu, walakin lqecc-nneɣ, kullec kra yellan yeqqim deg Lkuwit. Mi newweḍ ɣer lḥudud, nnan-ak la, ad tuɣalem. Kunwi les diplomates, ur ttɛeddayem ara. Wwiɣ did-i 30 muwaṭen ǧazayri. Nnan-d wiyaḍ ma bɣan ad ruḥen, ad ruḥen, ad awin lemtiɛat-nsen lxaṣṣa, ad awin kan bagage-nsen personnel. Ayen nitni, ma kunwi les diplomates, demi-tour sur Beɣdad. Ad ken-yehdu Rebbi, ɛyiɣ ad msefhameɣ. Lkulunil i yellan yettkumanda, yenna-d xaṭi a mmi. Yenna-k nekki, a lukan ad wen-safeɣ ad truḥem, iṭayyi arraw-iw ad qqimen bla baba-tsen. Yenna-k nekkni ulac la loi martiale neɣ kra. Direct au poteau. Yenna-k donc, ha 200 dinar ad truḥem ɣer yiwen l'hôtel, ay da yettnaɣem tura deg rrutba. Yenna-k ad tesɛeddim melyun, azekka ncallah, widak-nni i yeddan did-i, wwin akk ṭumubilat, 31 ṭumubilat-nsen, ḥetta wwin-ten, nnan-ak ur ttɛeddayent ara ṭumubilat d-yusan deg Lkuwit, ur ttruḥunt ara, ad ruḥen kan s tbalizin-nsen. Fkan-iyi ṭumubil yiwen dinna i yeddan did-i, neqqel s-is, sina ɣer Beɣdad. Neqqim deg Beɣdad, comme dinna, l'hôtel. Deg l'hôtel, nettraǧu. Nettraǧu ttɛlimat, ttɛlimat, ttɛlimat. Ruḥ, ruḥ. Fkan-d awamir, nnan-ak widak-nni ur d-nceyyeɛ ara daɣen bac ad ruḥen. Ad ruḥen lfamilyat-nsen kan. Ceyyɛen-d lfamilyat, nceyyeɛ-d lfamilyat. Ruḥen-d ɣer Lurdun, deg Lurdun ɣer Dimacq, Dimacq ruḥen ɣer Lezzayer. Parce que xedmen-as ḥiṣar lǧawi i Lɛiraq, ur teddunt ara les avions ɣer Lɛiraq. Ur teddunt ara les avions, ḥaca ma dinna ɣer Lurdun, ruḥen deg winna, ruḥen. Par terre. Qqlen serrḥen ɣer Lurdun, winna serrḥen Lɛiraqi. Seg Lurdun truḥ-d imir-a. Seg Lurdun truḥ-d, arraw-iw ruḥen d imezwura. Nekkni nruḥ-d par route, nekk d yiwen. Dinna ɣer 100% algérien, Tbessa. S ṭumubil-is ad nruḥ, ma d-newweḍ ɣer lḥudud, nnan-ak ur tettɛeddayem ara. Ad ken-ihdu Rebbi, lmudekkira, lxarij, winna kada, acu teqqar kada, nnan-ak xaṭi, ur tettɛeddayem ara, ḥaca ma la. Ḥebsen-aɣ lwaḥed 6 neɣ 7 swayeɛ. S wamek ad d-usent lawamer. Lqiyada lɛiraqiyya. Lqiyada, mačči deg ddaxiliya, mačči deg lxariǧiya. Lqiyada. Amek ara ṣṣerḥa nruḥ, nkemmel ɣer Lurdun. Deg Lurdun, neqqim yumayen, nruḥ Damas, Damas nruḥ ɣer Par avion. Par avion. Mi d-ceyyɛen, semmeḥ-iyi, message deg Lezzayer, nnan-d tzemreḍ ad teffɣeḍ, ad taseḍ tura. Xaṭer lliɣ chargé d'affaires, ur zmireɣ ara, sɛiɣ lmes'uliya, xuṣuṣan fi widak i yellan deg zɣen dinna. Mbeɛd ceyyɛen-iyi-d, nnan-iyi-d, kečči ad truḥeḍ, ad tkecmeḍ, les ressortissants ad ruḥen, ad ffɣen deg Lkuwit, بوسائل، الوسائل نتاعهم الخاصة، c'est-à-dire les moyens-nsen particuliers, kul yiwen d acu i yesɛa. Nekkni, lbunuk ɣelqen, ssayednat ɣelqen, ur nesɛi ara, win yesɛan, qqimen-as-d 2 frank n dinar kuwiti. Dinar kuwiti yella yeswa 20 fois dinar ɛiraqi. Iɣlay même f ddular. Nxeffeḍ, Lkuwit ɣlay wayen. Rran-tt kif kif, am dinar ɛiraqi. Mi d-newweḍ ɣer Lezzayer, nufa-tt-id, ufiɣ-d ɛla kulli ḥal, ad tt-id-iniɣ dayi, ad iniɣ Rebbi yella, xuḍa deg wizarat lxariǧiya, nufa-d Sid Ḥmed Ɣzali, wazir lxariǧiya, ufiɣ-d Sid Nasreddin Ḥeffaḍ, amin ɛam n niyaba, ur ttemsefhamen ara, win ijebbed akka, win ijebbed akka. Newweḍ-d, wellah, yiwen ur yi-d-yenni xedmeɣ-d rapport, neɣ un compte rendu, neɣ amek i xeṭreɣ, neɣ amek i trewlem, neɣ amek i tmenɛem. Yemmut yiwen umuwaṭen ǧazayri dinna, yesɛa xemsa warrac, nɣan-t. Nni t-inɣan? Lɛiraqiyin. Akid, akid n Lɛiraqiyin. Ɛla kulli ḥal, nufa ifassen-is qqnen ɣer deffir, kksen-as d acu i yesɛa. Ufan-tt kra n Ikuwitiyen xedmen deg ccarika dinna, nnan-ak nufa yiwen tilifuni-d ɣer ssifara, ufan-iyi nekk iqqim leɛmal, nnan-d atan da yemmuwaṭen ǧazayri. Ḥaca mi yesmeɛ yettwaɣ wudem-is. Yebda yettwaɣ, yettwaɣ, yettwaɣ. Mada biya. Nniɣ-as amek ad t-tɛeqlem d Azzayri, nnan-d passport-is vert zdat-s agella. Nruḥ, newwi-t-id, nrekipiri-t-id s ddreɛ. Bac nruḥ neṭṭel-it kan akka ɣer-s dinna. Dinna kan deg Lkuwit i yemṭel. Dinna deg Lkuwit i yemṭel. Wellah, ur yesteqsa fell-as, ur d-yenni. Ussan-nni, Izzayriyen meḥsub ssutnin Ṣeddam, malgré lɣazwa i yexdem, ssutnin Ṣeddam. Ur ufin ara lmacakil Izzayriyen, qqimen din deg Lkuwit uqbel ad d-ffɣen deg wannect-agi. Naɛam, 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 lmacakil, walakin Lkuwitiyin, d acu, la ḥawla wala quwwata illa billah. Ur sɛin kra d acu ad deg ufus-nsen. Lɛiraqiyin i yettḥekmen kullec. Lɛiraqiyin sumḥen-asen umbeɛd i Yizzayriyen bac ad ffɣen. Walakin Lkuwitiyin iɣaṭ-iten lḥal ayen dinna. Dayi neṭṭef-d tilifizyu ttɛeddayen dinna. Nuna diɛayat ḥizb Lbeɛt, diɛaya-ines am lḥizb-nni n Stalin, sɛan ddiɛaya, ǧihaz ddiɛaya d leɛǧeb. Murib. Murib, nettaṭṭaf tilifizyu, nettwala Izzayriyen qqaren-as Ṣeddam ya Ṣeddam. Nekkni, bayna qawsayn, kksen-aɣ les cartes diplomatiques, cerrgen-tent, qqaren ur nesteɛrif ara s yis-wen ka diplomasiyin. Ǧazayri neɣ mačči Ǧazayri, otage ka sa'ir nnas. Lweqt-nni bac ur tettɛeyyiḍ dagi Lezzayer. Ẓriɣ. Nekkni ḥeṣren-aɣ, ḥeṣren-aɣ akken iqbel. Qeṭɛen-aɣ aman. Cuf, ha? Wellah, qeṭɛen-aɣ aman. Iqqim-d ɛad i cceɛb illan lbasiṭ, Lkuwit, ṣafi xedmen zi-sen lmunker. Xedmen ayen ur ixeddem ḥedd, ma yenqer-it daya. Wallahi, acemma, ma qqreɣ ayen i qqreɣ, ayen i sɛeddaɣ deg leɛmer-iw, ma qriɣ deg ttarix, neɣ deg lǧarida, neɣ winnat, ayen i xedmen i Lkuwit. Xedmen lmunker. Xedmen, ulac dawla istiɛmariya fi weqt, fi ɛuhud lqurun lɛabira, almi d tura ay xedmen. Ayen i ixedmen Ṣeddam. I tmurt ay ayen i ixdem Ṣeddam deg Lkuwit. Hadi ttarix, lḥaqiqa wala ttarix, nniɣ-tt-id uqbel, ad tt-id-iniɣ, aweqt i d-tusa lfurṣa, ad tt-id-iniɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wwin-tt akk. Ad keččmen si semi-remorque, ɣer ixxamen, ɣer lvilat, ɣer winnat. Ttakren-asen deg yexxamen, ttekksen-asen ddhub, ttekksen leḥwayeǧ i sɛan. Les robinets ay xedmen, qelɛen-tent, wwin-tent. Même les robinets-nni lɛali akken luxe-nni, lvilat i yesɛan. Ih, nuni sɛan. Wwin-ten. Cuf, ha? Wallahi lɛaḍim. Nṭallay deg-sen. Kan. Nnan-iyi-d ad truḥeḍ comme second à Ṣenɛa. Nniɣ-asen, ruḥeɣ ẓriɣ directeur général, ẓriɣ exécutif général, nniɣ-as acu, d acu tura nekk ad dawreɣ toujours deg yiwet lǧiha. Lǧiha. Nniɣ-as lmilef ay sɛiɣ, kada, kada. Yenna-yi-d secrétaire général n yimal, aqcic lɛali, nella akken nexdem l'émission, qqaren-as Ɛebdelqader Ṭafar, actuellement atan conseiller de Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ. Il est plus ambassadeur, il est plus été ambassadeur, mbeɛd dayen, mi kksen widak-nni akk, rran-t conseiller, mazal-it ar tura, Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ. Yenna-yi-d a si Ḥeddadi, yenna-k, yewwi-d l'ordinateur, iṭal, iṭal, yenna-k, oui, le mouvement, nxedm-itt une sorte de pyramide, ma kkseɣ yiwen, winna kan, ublaḍ kan, ilaq ad d-ɣlin akk. Nniɣ-as, netta axaṭer myussan mliḥ, nniɣ-as, Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ. Aha, Ɛebdelqader Ṭafar. Netta i yellan secrétaire général n yimal du ministère des Affaires étrangères. Nniɣ-as, si Ɛebdelqader, ur ttekkes ara, ur ttekkes ara, xdem yiwen sommet. Yettaḍsa. Nniɣ-as, ur ttekkes ara. Ttilin ara lmacakil. Voilà, ttilin, nniɣ-as, xdem yiwen sommet. Yettaḍsa, yettaḍsa, yenna-k, awa yefɛel. Mbeɛd yeqqel yenna-k, ruḥ tura ad ẓreɣ. Ruḥ, ruḥ azekka-nni, tilifun-iyi-d, yenna-k, ma yella ça t'intéresse, un poste de consul adjoint à Casablanca. Nniɣ-as, a xuya, Casablanca, près de mes enfants et tout ça, nniɣ-as, je préfère. Fkan-iyi-d une décision de mutation pour 3 ans. Bac ad d-qqleɣ en 88, 95, 96, 97, 98. Ad d-qqleɣ, bac ad d-qqleɣ 98. Dinna 95. Nruḥ, consul adjoint, ruḥeɣ kriɣ l'appartement lɛali, conforme à mon grade, à mon, wwiɣ mmi yella yeqqar dayi, yeqra seconde, dinna ad yeqra première. Wwiɣ yiwen nitni, c'est un architecte, quatrième année. Ɛla asas qqimeɣ 3 snin. Sinon, l'affectation. Lammi newweḍ ɣer din, izid useggas, tdewwer daɣen Nnaɛura, les affaires étrangères, yewqeɛ-itt dinna, Ttilin les complots dinna, ttilin le piston. Nnan-ak non. Uyeḥya. Ẓriɣ. Uyeḥya yestenya un accord avec le FMI. Kra n win yesɛan 60 ans, ad iruḥ à la retraite. Wwiḍeɣ ara 60 ans. I nekkni lmujahidin, normalement, alma 65. On a chaud. Nnan-ak non. Nekk d cekkaɣ dima d Ɛeṭṭaf, xedmeɣ deg-s, d Ɛeṭṭaf nexdem. Ḥmed Ɛeṭṭaf. Yessen-iyi. Nniɣ-as kada kada, yenna-yak, mbeɛd qqlen yekker wa ruḥu, ruḥen cekkan, iɛedda Zerwal, ixedmen-as surseoir à la, au mouvement. Surseoir, xaṭer même les ambassadeurs concernés par 60 ans. Winna cfiɣ yella Ḥusin Judi, qui est secrétaire général, yella deg Paris. Ceyyɛen-as, ini-as un ambassadeur, ay tceyyɛem akka comme un vulgaire, ayna, iṭeyyer-asen tisura, iruḥ. Nekkni neqqim nettraǧu. Mbeɛd iwqeɛ-itt le triage. Widak i yesɛan apaspuṛ. Llan widak mazal yerna ar tura, 80 sna mazal yehen. Cuf. Nekkni, deg waḥed wissen acḥal aseggas, nnan-ak allez. Il confirme, voilà, la décision de rappel. Eh ben, nekcem-d. Nnan ad truḥem ɣer la retraite. Ayi daɣen lɛali s bayn qawsayn. Ruḥeɣ ad d-cekkaɣ, cekkaɣ, kada. Ruḥeɣ ad ẓreɣ Sellal. Sellal ay yellan ṛṛayis n lwuzara. Premier ministre. Yella directeur général des ressources ɣur-neɣ. Ruḥeɣ ad ẓreɣ, siniɣ-as i Sellal, nekk la carrière-inu, déséquilibre la carrière-inu à l'extérieur, ur ttfukeɣ ara. Yenna-yas i la secrétaire-ines, yenna-yas, a weddi, ad iyi-samaḥ, aql-i nesteqbileɣ ssafir. Sellal ay bayn qawsayn, ad tt-id-iniɣ, Sellal, directeur général de ressources. Il gère le personnel algérien. Il gère pas le corps diplomatique. Le corps diplomatique, c'est le protocole. Nniɣ-as i la secrétaire, ini-as i Si Sellal, mačči akka. Atan kečč ur teẓriḍ ara, ziɣ acḥal tura, kečč ur teẓriḍ ara la structure des affaires étrangères. D acu ara yexdem ambassadeur chez un directeur général de ressources? Ini-d ur k-steqbileɣ ara, neɣ ini-d akken akka, s-nniɣ i la secrétaire, ur ɛlimeɣ ara ma yesla-d. Yenna-k, a Si Ḥeddad, tessen-iyi. Yenna-k, a lḥaǧ, nekk, mačči d nekk. Nniɣ-as, mačči d kemm. D winna, nniɣ-as, ur yeẓri ara, ur yessin ara ad iskiddeb, aḥeqq Rebbi, netta ar daxel. Nniɣ-as, ur yessin ara ma ad iskiddeb. Ɛla xaṭer mačči d netta ara, il a aucun relation avec le corps diplomatique. Netta il gère Le corps des fonctionnaires algériens. Corps diplomatique, c'est pas lui. Deg wass-nni, myagreɣ-t-id acḥal iberdan, ad d-iruḥ akka diɣen, ur sellmeɣ fell-as. Lammi d asmi i d-iruḥ, ceyyɛen-aɣ-d, nnan-as ad la retraite, ruḥeɣ ɣer service social, nniɣ-as, moi je prends pas ma retraite, ar ass-a, wellah ma stenyaɣ, atan ɣur-i dossier, ma stenyaɣ la retraite. Xedmeɣ la retraite d'office, nniɣ-ak ḥedd ǧǧan-tt. 68, 78 kada ǧǧan-tt. Ur yefriɣ, ur ssufɣen ara, c'est vrai. Ḥedd ar ass-a, ḥedd atni dagi 80. Nekkni widak ur nesɛi ara, nesɛi ara Maɛrifa, afus, ur nesɛi ara piston, ur nesɛi ara inat, nnan-ak ruḥ ad truḥem ad tesɛiḍ. Wala la retraite bloquin-iyi waḥed 8 chur, ur ṭṭifeɣ la retraite, ur ṭṭifeɣ inat, ur ixelleṣ. Axedmen-iyi la retraite d'office d aya. Mais quand même, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tewwiḍ-d amecwar lɛali, tewwiḍ-d amecwar nezmer ad nzux s-yes deg tɣiwant-nneɣ merra, qlil i yessawḍen ɣer umkan-ayini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d amjahed, d wawal, tjuhdeḍ deg tura, txedmeḍ i tmurt-ik, tcerrfeḍ tamurt-ik, ad ikett Rebbi lxir-ik. Awal aneggaru ad ɣ-t-tefkeḍ, yeɛni, ad t-id-tefkeḍ i lǧil akk i d-iteddun, surtout i imezdaɣ n lǧiha-nneɣ, d acu i tesɛiḍ d awal ad t-id-tefkeḍ? Nekki, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ i warrac-nneɣ, xuṣuṣan i ccabiba. Ilaq ad amnen s tmurt-nsen, ur ttruḥun ara, ad ruḥen deg tmurt, ad ffɣen deg tmurt-nsen, ad rewlen deg tmurt-nsen, ad ɛicen l'immigration akken i s-yawin d lɣerba. Yiwen mačči deg tmurt-is ay yella. Ɣas widak yesɛan akka i twaqila double nationalité, ɣas ɣur Iṛumyen, win ur nelli ara d Aṛumi n laṣel, muḥal bac ad t-ḥesben am Uṛumi n laṣel. Ur steɛṛifen ara s-yes. Ad t-ḥesben daymen étranger, ad s-d-fken toujours ayen yessugren, ayen yesfeyṭen. Ad neḍmen iman-nsen akken iqum mi ara ttebdun deg lǧemɛiyat-ayi tibeṭṭuḥin, alma uɣalen d imeqqranen, ad xedmen inatan, ad xedmen tamurt-nsen, tamurt-nsen, wa sduklen, wa dduklen, wa ssaɛlin ṣṣut-nsen, wa sen-d-slen, wa ilaq ad amnen belli widak i yellan tura ṭewlen neɣ ɛejlen ad ruḥen. Tamurt d agla-nsen, i nuhni umi tt-id-neḥya, nekkni asmi neffeɣ, ur nenwa ara nedder armi d ass-a, mi ara nwali akka, les jeunes-nneɣ ttazzalen ad rewlen deg tmurt-nsen, nehlek. Le pays est riche, nekkni ad Rebbi, le sous-sol est vierge, lminat-nneɣ ay nufa xedmen-tent Iṛumyen, qqim d la campagne. Le pétrole, le gaz, les mines d'or deg sud. Yeɛni, lukan idrimen n Lezzayer ad ddun akken iqum, wa ttwaṣerfen. Lezzayer, aḥeqq Rebbi, alma d-unan-d une nouvelle Algérie deg 15 n sna. Ncallah, annect-a yeḥwaǧ imḍebbren i yettḥibbin tamurt-nsen daɣenni. Ncallah, wala imḍebbren, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, widak i yesɛan l'esprit nationaliste, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ḥemmlen tamurt-nsen, d lmuxliṣin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Lḥaǧ. Ad ak-yefk Rebbi taṣḥiḥt, ad ak-iṭwel Rebbi deg leɛmert, s wayen i ɣ-, tanemmirt d tameqqrant f imeslayen i ɣ-tefkiḍ, f lmeɛlumat yellan d tijdidin, nekk sliɣ-asent d tijdidin, même ɣer widak ara yeslen daɣenni i la vidéo-ayini. Barakallahu fik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ar timigert nniḍen, ncallah, n lxir.